Poila Baba Jehovah laga naam dangor uncha kuri dia ase. Ama khan papi manu hoile bi enika khushi kuri kena yate jama kuribo para nimite. Kotha shuru nokura agote amar laga revolutionary salam kiman member aise, honorable member sob loko jana dia ase. Aji yate ama khan jama kura tu Nagaland te aro bi ekbar kinka hoise political situation tu Naga manu hi kitia bar bi monjur nokura laga situation ahi jaise. Naga manu hi monjur nai koile Isor bi monjur nai. Ama khan yate jama kura ase, kinka kuri kena Naga laga monjur, Isor laga monjur line te Naga laga political journey continue jabo lage koi kena itu ekjon ekjon ke china jana kuribole yate jama kuri ase, honorable members. Ama khan sob milai kena kam kuri thakile bi ama laga individual background history najana khan bi bishi thakibo, itu nimite ami khata pura enka kobo. India sarkari aro Naga majote bishi larai kura time te 1958 Government of India pura Armed Forces Special Power Act itu introduce nokuria agete Nagaland tu pura bosti tu jolai kena mihin kuri thakise. Ama khan laga bosti bi 1957 te jolai dise, aro ama bosti manu khan tu jungle te bohi kena materials collect kuri kena 58 te bosti banai thakise. Itu time tu ami tu ama laga bed te thakise. Ketia 1958 21st December te ghor bana loise, bosti te jabo koi kena ghor te ahise, itu rati te hi ama ke jonom paise koi. Itu nimite ama laga nam tu Kitobi, ghor pongcha bahal. Itu Sema kotha te koi ase, Kitobi, ghor pongcha bahal. Enka kuri kena aha to ami 1986 te graduate kurise under NEHU, North Eastern Hill University. Result declare kura logo pass hoise koi kena ami to mark sheet bi norukhi kena 1987 April te ama nije baba pura ama loi kena yate Dimapur te Nyobato bosti te itia NSCN-IM laga His Excellency President Q Tuku tai ghor te hi ama opor te prarthana kuri di kena ami tate pura hi Naga National Movement te join kurise bile itu honorable members khan logot jana dia ase. Ama Naga manu khan tu sob asani pura bujibo nimite underground koi. Itu Naga National Political Movement logo. To sob bujibo nimite ami adha adha te underground hi kobo. 1987 te movement te join kuri kena aha to hoile, ite tu 38 sal chola ase. Itu humoi te bahal time bi, biya time bi bishi par kuri kena ahi jaise. Kintu sobse biya tu Naga Naga majote, faction majote mara mari kuri kena, nije kokai pura nije bahi ke mare, nije baba pura nije bacha ke mare. Enika manu bi monjur nokura, Isor bi monjur nokura kam bishi hoi ja pura. Naga manu sob pura prarthana kuri kena, Naga majote peace shanti kuribi, unity kuri lobi, hala kura shuru hoise na 2015 te Sumi Hoho aro Konyak Union duijon tribal body, tribal leaders khan Monyakshu te ahi kena, ki ki hoile bi Naga tu milabi de, apna khan milabo na parile tu ama khan bi apna khan ke ki rasta pura bi modot nokuribo, cooperation nodibo. Milabi koa tu kinka milabo? Tate pura milabo laga kotha kuri kena 2008 te Naga milabo koa tu ami hi first. Ami khan tu Naga nimite kam kura ase. Aro Naga laga kotha nohunile kun laga kotha hunibo? Ama Naga majote ekjon ekjon mara mari kuri kena khotom hoile kun logo independent kuribo? gahori logo, kuta logo independent kuribo na? Etu nimite Naga bahi majote mara mari tu jaldi rukhibo lage, unconditionally unite hobo lage bile yate Khehoi camp te ahise. Unfortunate part tu hoile IM laga top leadership, Mr. Isak Chishi Swu, who is no more with us today, aro Mr. Thuingaleng Muivah, tai duijon tu ahibole napara hoise. Kintu ama khan laga former president, late SS Khaplang, aro General Khole, ama tinjon tu yate ahi kena Khehoi camp te Naga laga kotha hunibo, Isor bi ama khan ke blessing dibo de koi kena Khehoi te yate 2008, 9, 10 enika Khehoi te unification camp koi kena yate milai kena ahi jaise. Aro aji bi tate khara kura ase bole etu khata pura ama laga self introduction jana di ase. Ami enika 37, 8 years Naga nation nimti kam kuri kena aha tu ami dikhi pa tu there are three categories of people. Manu tinta kisim ase de Naga national movement te join kura tu. To ekta group tu hoile khun mangso pura ki ki hoile bi Naga ke morom kuri kena, dun sun bi pahori kena, nijai baba ama bi pahori kena, nijai maiki bacha bi pahori kena, nijai bosti bi pahori kena, ki ki hoile bi Naga nimite khara kuribo bile patriotically khun mangso pura Naga nation kam kura ekta group ase. Tate tu ama NSCN GPRN yate tu unification te hardly 5% hi hobo. Patriotically khun mangso pura nation ke, peoples ke morom kura tu hardly 5% hobo. Second category of people, 20, 30% hobo. Etu khan tu hoile bi pura underground te join kura ase. Etu tu Naga national political movement nohoi kena underground. For them, it is underground. Hoile bi ki ase koile tu, te government laga service napai, kheti te kam kuribole napare, business kuribole rasta nai. Etu nimti underground te hoile bi jabo. Etu kotha bhal ke bujibo lagibo de. Nagamese pura koi ase, hoile bi ahise de. Upai nathaka last option underground te jabo. Kiba kibi sacrifice kuri kena aha nohoi. Hoile bi underground te hoile bi jabo. Etu hoile bi khan ase. Second category te B tu ekta ase, ami tu public logo shanti pura thakibo napara hoise. Ami tu society logo thakibo napara hoise. Ami chur kurise, ami manu ke mari dise, ami tu kiba kibi society pura aro law pura accept kuribo napara, manibo napara kam kurise. Ha, ami tu society logo thakibo naparibo. Etu nimite underground te hoile bi jabo. Hoile bi tu A, B ase de. A tu hoile kiba bhabna pura ahise. To get something, kiba lobole ahise. Sacrifice tu thaka nai. Aro B tu hoile underground te nolukale tu upai nai. Aro third category of people, hoi, Naga political movement shuru kura pura Naga manu kun hi tate namila thakise, sob manu tate milai kena ahise. To ama baba khan, ama khan, tai khan laga life tu pura national movement te involve kuria pura tai khan tu dhun sun nai. Aro tai khan tu, tai khan laga maiki bacha khan tu kha ase na kha nai, etu bi najane. Aro bacha khan ke pura neglect kuri kena, etu bacha khan tu education bi pa nai. Aro dhun sun bi nai. Hoile bi, etu khan tu hoile khun pura Naga national movement te involve kuri kena aha Baba pura Naga nation nimite kam kuri kena aha khun hoa pura aji tu dhun sun nathakile bi, education nathakile bi, physically hoile bi, leaders khan logo milai kena Naga laga sapna tu pongchibo. Etu khan to hoile 70 to 80% ase. Dhun sun tu dibole napare. Ama khan education tu nai. Hoile bi ama laga bacha khan, bacha laga bacha khan tu ama khan nisina dukh kuribo nadibo. Tai khan tu progress hobo lage. Ama Naga bacha khan future nimite bhabna kuri kena aha hi majority ase. Ite number one, tinta category thaka te number one, patriotically, kun mangso pra Naga nation nimite kam kuribo koa tu, ami pura milai kena ama khan 5% itu ase, itu khan laga bhabna tu ki ase koile hoi, ami bi manu hi puri thaka tu ami 1986 te graduate kuri kena ami bi Naga National Political Movement te involve kuri kena ami inka observe kura tu 1962 te Naga India sarkari majote ekta political arrangement tu kuribo koi kena 16 point agreement sign kurise. Ami tu 1958 pra jonam kura laga bacha 62 te 16 point agreement sign nokurile, aro Nagaland tu Assam state under te ekta district kuri kena rakhi thakise koile, aji ami eta khara nokuribo thakise hola. Na, itu pura bi dangor bi hoi thakibo parise. Hoile bi, manu hi accept kurile bi, nokurile bi, hosa laga kotha tu kobo. Yate kala boka iman thaka tu ama khan sob 16 point agreement laga fruits kha khan ase de. Ami bi graduate kura tu 16 point agreement laga fruits ase. Etu dekhi ase, janise. 1962 te Naga majote graduate kuria BA pass kura manu khan tu ekdum countable. Kiman ase sob milai kena 100 bi pongchise na pongchise na najane. Hoile bi aji tu amar Naga khan kotha, common kotha tu enka ase, gahori kuta laga puk. Gahori kuta laga puk nisina aji college student khan tu. Kiman manu hi graduate hoise hisab kuribo naparibo. Kiman manu hi master degree pass hoise hisab kuribo naparibo. Matric pass kura tu sapna kotha ase, etu hisab kuribole tu. To Naga laga bacha khan tu enika gahori kuta laga puk pura bi iman dangor education line te ahi jaise. 16 point agreement pura sob district te high school rakhi dise, college rakhi dise, etu tu. To etu bacha khan tu state government pura tu employ dibole naparibo. Jodi tai khan tu school te napathai kena kheti kam kuribole hikai thakise koile bhal hobole laga. Hoile ama bacha khan tu hoile kheti kam hikabole, kuribole hika nai ama khan tu. Puribi, puribi, puribi koi kena sob purise, etia tu pura khotom hoise, graduate hoise, BA pass hoise, MA puri loise, diploma, degree sob puri loise. Hoile bi etia tu kam tu napai. To student khan tu eneka ahi jaile tu kali tu ki hobo? Etia 16 point agreement under te tu present younger generation khan ke 5% tu accommodate kuribole jagai nai. To jodi ama khan etu laga issue tu serious kuri kena loa nai, etu problem tu address kura nai, eni rakhi dise koile, etu educated, qualified khan hi group, group, group kuri kena tai khan criminal group, chur kura laga, noha noha laga kam shuru kuribole eni dekhi ase. To Naga, etu time te tu Nagaland for Christ to hoile Nagaland for curse hobo. Ami yate Patkai College pura shuru kuri kena Dimapur Government College to kiman college ase, every morning college time te ami jai kena sai thake. College break kura time te 1 baji, 2 baji te ami jai kena sai thake. Etu sapna nisina ase de ama Naga young generation khan ekdum inquisitive, puribole mon hoi kena purai thaka khan. tai khan bi Namrata puri nathakibo tu, 4-5 sal piche te tu complete hoi jabo tu. Tu etu khan te kote rakhibo etu khan ke? Etu pra first category of people, ami nisina pra bhabna kura tu, ki ki hoile bi ama khan tu ekta notun political solution lobo lagibo, ekta notun political arrangement anibo lagibo. Etu tu 16 point agreement pura dangor, etu pura lamba, etu pura bhal. Better, higher and much, much better than 16 point agreement to accommodate our younger generation, because they have every right to progress. Aru etu jaga bana nai koile tu phitan kotha nohoi dei, honorable members. Ama bacha bi char jon tu graduate kuri kena bohise dei, kam nai. Ki kam kuribo ete? Isor pura dia kheti tu bishi ase. Tai khan logot tu kheti te kam kuri bile pathabo napare. Kile? Ama bacha khan tu tai khan hi dao pharwa loi kena kheti kam kuribo kotha nohoi kena dusra manu hi kheti kam kura bi dekha nai. To etu khan ke tu etia ki line pura tai khan ke tu sida kuribi bile kobo bacha khan logo. Manu tu bhuk lagise koile tu against the conscience. Ama khan mon te Isor bhabna ase hoile bi pet pura mangse koile tu rendi randa bi kuribo, manu ke bi murder kuribo, manu laga ghor bhangibo, ki ki hoile bi pet logo iman handful of rice, chawal bhat olop pet ke khushi bana dibole nimite manu tu ki ki laga gilti kam bi kuribo. Etu nimite to save the younger generation. Bacha khan aji bacha khan ke enika biya noha gilti rasta te naja agote jaldi ekta political solution loi ahi kena Naga bacha khan tu future save kuribo lage. Etia Naga bacha khan during pandemic, 2020 te pandemic aha time te Naga bacha khan 20, 30,000 outside Nagaland te kam kuri kena ahise. Etia bi 30, 40 or more than that outside Nagaland te kam kura ase, mainland te, Kolkata, Bombay, Delhi, Madras, Chennai. Etu khan te etia bi kam kura ase, kintu etu khan tu sob private company te kam kura ase. Kun bi state government te kam kura nohoi. To ama bacha khan tu hodai enika bahar te private company te kile pathai thakibo? Ami to ama bacha khan dusra state te jai kena enika private company te kam kuri thaka to ami etu khan ke rukhai dibole mon ase. I want to bring those companies to Nagaland. Nagaland te company ta ahibo lagibo. Medical college, engineering college, IT, kisim kisim ki college ase, civil engineer, electrical engineer, mechanical engineer, India te ki ki advance ase, etu sob Nagaland te anibo. Ama manu hi ama piche te khara kurile, etu khan tu Nagaland te anibo koi kena, etu first category of peoples who have joined national movement patriotically. Tai khan laga sapna bi etu ase de, ama laga sapna bi etu ase. Ki ki hoile bi Nagaland tu hoile advance hobo lage. Nagaland tu hoile progress hobo lage. Ketia Government of India hi ekdom hat duk nokuri kena hat enika dia ase. Tate etu time te ama khan bi jaldi chance lobo lage. Government of India laga policy, Act East policy koa tu Nagaland tu corridor hobole ase. Ama khan etu chance lobo lage. Kintu Nagaland te peace shanti thaka nai koile ekta program bi age jabo naparibo. Kun kun manu hoile bi, kun kun company hoile bi, arms conflict zone te tu 4 ana bi invest nokuribo tu, honorable members. To at any cost, by any means, ama khan tu permanent peace tu Nagaland te anibo lage, so that our younger generation can progress. To ama first category of peoples khan tu etu hi bhabna kura ase de. Second category of peoples hoile bi pura underground te ja tu eku kuribo napara hoise. Kam bi kuribole mon nai, alsi, office te employee nohoi, business kuribo hoile bi najani, etu nimite underground te hoile bi jabo. Tai khan kile hoile bi koile kiba dikhi ase to. Etu kiba tu ki ase? Etu tu poisa donation ase to. To underground te join kuri kena ami to underground ase koi kena underground nam pura manu ke bohi khelai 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 kena ekdum manu ke dukh di ase to. Ajikali Nagaland te aro specially Dimapur te Dimapur Chamber of Commerce and Industry khan pura sob shutter down, dukan sob bon kuri kena hala kura tu, etu tu tai khan right ase tu, pukhibo napara hoise tu. Underground nam pura sob manu ke huma bole nodi kena enika kama ase, and they have joined in the underground. Etu poisa, forcefully poisa bisari kena tai khan bi kheti banabo, ghor banabo. Etu khan toh hoile individual agenda ase de. Aro hoile bi te group B tu ami society logo bohibo napara hoise. Ami ekta maiki ke rape kurise. Etu society logo bohibo napare. Ami manu laga ghor bhangi kena chur kurise. Society te bohibo napare. Example, General Samson. Ite ama khan poila NSCN Unification Naga Army laga Commander in Chief thakise. Tai tu 1991 te contract killer thakise tu, he was a contract killer. Aro Mr. Thin Cho, who was the then Speaker of Nagaland Legislative Assembly, tai 14 August te Mon te jai thakise. 15 August laga flag uthabole nimite. To yate Nagaland gate par kuri kena Assam bhitor te ja logot etu convoy ke to ambush kurise to. Tate ama Naga police satjon atjon morise. Kintu Isor laga asurit kam tu Mr. Thin Cho aro Reverend Yanki Lotha, tai duijon tu mora nai. Etu pra tu polai thaki kena, etu tu police hi tai ke dhori loise. Police thana te thaki thaki kena incident tu Assam mati te hoise, within the jurisdiction of Assam. Assam te deport kuribo koa time te food poisoning hoise, hospital te jabo. Hospital te treatment jabo koi kena ja time te police logo scuffle kuri kena chucha chuchi kuri kena tate pra polaise. To polai kena underground thaka pra underground logo ahise de, luka bole. Nohole Naga nimite itu kiba kuribo bile with determination, with conviction, with patriotism aha nohoi. Just to escape from police arrest. Etu nisina bishi ase. Hoile bi tai hi dangor manu hoa pra, dangor manu ke tu respect kuribo lage na, tai laga naam hi koi ase. Tai bi Naga Nation nimite kam kuribo koi kena aha nohoi de. Etu khan pra tu Naga future younger generation nimite ki bhal kuribole paribo bile biswas ase. Etia tu ahise, ahise, police laga handcuff bi etia bi tai hath te thakibo na, tai ghor te thakibo. Ki jane, NIA khan tu kali bi tai ke bisaribo pare. Aro tai tu etu nimite solution lobole mon nai tai bi. Aro underground ase, ami chief ase koi kena Dimapur market tu sob tai control kura ase. Aro Dimapur te tu tai laga naam tu Thakur koi ase. Baba ama tu Samson koise bile koi, hoile tai laga naam tu Thakur koi ase de. Dimapur market tu sob tai control kuri kena ase, monopoly kuri kena ase. Tu ami hoile bi kila solution lobo? Solution loile itu pura bhal chance napabo tu. Yate business community koi ase, Hey, apna khan underground pura essential commodity sob syndicate kurise, nokuribo lage, koi ami to hoda hala kore to. Ani inka misa nokobi na. Kun hi ki syndicate kura ase bile. To ite hi jania tu seven, eight items or maybe more. Sob Samson hi syndicate ase to. Even dustbin laga maika bi tai hi syndicate ase to. To kile solution lobo? Ite bahar to ulale bi NIA khan bi tai ke bisaribo pare. Police para bi tai ke bisaribo pare. Etu nimti nomra tok to underground kuri kuri kena mori jabo. Ama honorable member khan, it is the high time to speak out the truth. Husa laga kobole hoise. Eku vision nathaki kena desperately hoile bi pura Naga National Movement te kam kura khan pura Naga aspiration, Naga future tu najane de tai khan tu. Third category of people, apni, ami koa nishina, apna khan aro ama khan 60, 70% khan laga hat te thaki loise ite. Kotha bishi ase, hoile bi ami khata pra enka kobo. Aji laga crisis kinka hoise? Sob manu etu hudibole mon ase. Aji laga NSCN unification te crisis kinka hoise? 2023 National Assembly te 2022 laga account statement, audit report, Finance Ministry khan pra etu present kurise. Tate noha, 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 Delhi te, Delhi Political Mission te 4, 5 crore khelaise. Civil society, NGOs logo duty and functioning 2, 3 crore khelaise koa pra ami etu oppose kurise. Etu tu naparibo de, bhai khan, honorable members. Ama khan political negotiation tu 2019 pra conclude hoi jaise. Etu piche te tu ekdam unfortunately pandemic ahise 2020 te. Delhi te ekbar bi jai nai. 2021 tu ama Naga laga interlocutor Mister R N Ravi tu Nagaland te governor kuri kena ahise. So also interlocutor tai logo hi yate log kuri thakise. Chümoukedima Police Complex te. Etu tai khan VIP guest house te kotha kuri thakise. Tai 2022 tu tai jaise kintu A K Mishra ahise, tai bi yate Dimapur te duibar tinbar log kurise. Tu 2022 te Delhi te ekbar bi ja nai, kinka Delhi laga political mission 4, 5 crore ula ase, etu tu naparibo. I cannot accept it. Aro 2022 te civil society NGO logo ekbar bi enika function gathering kura nai. Tate pra kinka 2, 3 crore expenditure dekha ase. Etu tu naparibo. To Chapli ministry ke ami office pra mati kena etu ki laga statement di kena ase. Etu tu accept kuribo naparibo de. To koa tu Chapli Kalyan ministry pra koise, poisa tu aha nai. Hoile bi nahile bi ahise. Aro naphelai bi phelaise, enka likhise. Etu assembly te, parliament te ekdam hala kura etu to avoid. To assembly te jhagara nokuribo nimti, hala chila nokuribo nimti, hangama nokuribo nimti, ini likhi dise koa pra ami. Ha, ini tu naparibo to. Apuni poisa nahile bi ahise koi, naphelai bi phelaise koi, kun hi phelaise bile kobo. Ami Ato Kilonser hi Delhi te jai thake, ami hi phelaise kobo to. To what we have to do is that poisa tu kile aha nai. Kile 2022 laga budget target kuri kena rakha tu kile pongcha nai. Etu kobi na. Aro etu problem, bemar tu nabisari kena, sida pra apuni tu khata pra ahise phelaise, ahise phelaise koile nohobo. Tu ki nimiti 2022 etu government laga budget target pongcha nai etu bisaribo koa tu Most of the revenue items, kot pora poisa pai ama khan, etu khan tu honorable member khan pora ama ke in charge dibi, ama ke in charge dibi koi kena tai khan hi items. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.